Halo, ini dinamo motor dari EHEPS, jadi Electronic Hydraulic Power Steering System. Jadi ini sudah diperbaiki. Jadi di dalam ini permanen magnetnya. Di dalamnya ada kumparan stator, sudah digulung ulang menjadi 3 pas. Jadi ada 3 kabel, 1, 2, 3. Kemudian diberikan kontrol modul untuk motor BLDC yang baru. Ini dihubungkan statornya menjadi 3, 1, 2, 3. Kemudian ini baterai positif, yang biru ini baterai negatif. Kemudian sekarang kita coba bahwa ini sudah bisa hidup. Testing. Oke, sudah bisa hidup. Nanti tinggal pasang ini tutupnya begini. Terus kemudian ini adalah bagian pompa power steeringnya, nanti dipasang di sini, pasang begini. Dan terakhir adalah ini tempat oli power steeringnya, nanti dipasangnya begini. Dan sebelumnya ini bagian driver yang lama yang sudah rusak, ini sudah dilepasin semua ini. Nah, setelah dipasang semua, tinggal dicek, dikembalikan ke mobil apakah sistem bisa berfungsi, bisa berjalan normal lagi. Sekian, terima kasih telah menyaksikan video ini.